Myitkyina muklum kata Myen hpyen dap hte palik ni kawn lai wa lai sa mung masha ni hpe hpung sawk jep ai lam ni galaw nga ai lam, myu sha PNO shiga shana wai kaw na chye lu ai. Mung masha ni a hpung sawk jep ai lam gaw Facebook, WeChat, TikTok ni hte hpyen dap hpe n ra sharawng tsun ninghkap ai lam ni, mu mada ai ni hpe ahkyak la htawng rim bang na matu, mung shawa ni hpe maja mara kata rim woi ai lam ni galaw ai lam nga ai nga nna, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Myitkyina muklum kata gaw hpung ma grai jep taw lam mu mada lu ai. Myitkyina muklum kata gaw, hpung ni hpe gaw shanhte ni ndai i ahtak a 5 mahkrai kaw ma jep ai, dai ngut ai hpang, ahtak a 5 mahkrai kaw ma jep ai, bala myihtin mahkrai i ndai Maina hkran ma jep ai, Myitkyina hkran ma grai jep taw nga, ndai hpung kata gaw jep ai, hpung jep ai ni hpe anhte san yu yang gaw, shanhte Facebook gaw i, Facebook gaw shanhte yu ai, dat ndai Facebook gaw yu de na, ndai naingan yi de seng na, ndai si ana shi ni hpe i n kaja ai hku na tsun shaga da hpe, jahpyak da hpe, share yang gaw shata 3, da tinang ku dai nan ka na mara yang gaw shata 6 hku na shanhte ni htawng jahkrat na ngu na, shanhte dai tam ai ma, anhte mu chye lu ai, hpung kata kaw na, Facebook ni, TikTok ni, WeChat ni, yawng hkra jep ai na, anhte mu mada lu ai law, hpung ma grai jep taw ai, dai majaw gaw, anhte mung shawa ni mung byin mai yang gaw, shinggan de hkawm yang gaw, ndai hpung hpe i touch screen lawm ai keypad ni hpa ni, i hte lang yang gaw mai kaja na re ngu anhte mu mada lu ai. Myitkyina Awngnan nawku jawng shawng gaw March 8 ya shani, Myen hpyen gumshan ni gap sat kau ai, U Ko Ko Le hte Maung Zin Myint Htet yan, asak si sum mat ai shara hta, March 10 ya shana daw de, makam masham hpung shagu kaw nna, akyu hpyi ai lam galaw na matu, hkyen lajang ai hpe mung, Myen hpyen dap ni hte palik ni kawn, ahkang n jaw pat hkum ai lam nga ai hte, matut n galaw na matu, Awngnan RCM nawku jawng wang ni hta, sin ai lam ni galaw ai hpe mung chye lu ai. March 10 ya shani hta hta, Lahta Sam mung Muze kaw n-gun madun ai mung shawa marai hkun jan hpe, Myen hpyen dap hte palik ni kawn masha shabra ai lam shawng galaw nna, hkan rim ai lam nga ai hte, ya ten Myen hpyen dap kaw nna sai mazut ai lai ladat ni hte, mung shawa ni hpe laja lana rim la nna, hkyuk htawng bang sharen da ai lam, adup zingri ai lam, pungma kam ai hku htuk shale nna tara jai wat ai lam ni dingyang galaw nga ai re hpe chye lu ai.